Mitokjok. De chocolate gita dakgipa. Iara maia. Na·song comment-o aganatbo. Iakai. Mai ong·na krae nika. Iakai alamala. Hello, ripengrang. Rimchaksote na·simang sakantikon mo, da·batai nigemingna beben anga exam ong·enga. Aro lekkarangba mung baksaan nangchape roenga. Dakmang ong·a alamala na·simangna video tariatna nanggenba mo, unigimin da·o anga Bristibalosa exam donganigimin. Da·alde on·tisa tariatna nimingna na·simangna tariatenga. Nimna ripengrang, da·o mang auemingna chian ra·kuja mo, kni ni tap tap dakenga. Iamande da·alde na·simangna special tariatenga. Na·songna ringaniko ne. Anga dingtangmancha anga maidake ringna namnikachim uko na·songna tarie mesoatenga. Ade Amul taja dud ra·ode mo. Amul taja dud ra·ang ode, ia adakaba kosako na·songna screen-o mesoatgen. Ia Amul taja dud, aro Amul Cool, aro almond. Ia ge·gittam item-kosa nangaigen na·song, niming iako tarimingna extra taste ong·gipa summer drink-ko na·song tarie ringna gita man·gen. Indakde toa. Nigeming na·song angni video-ko joljol niangbo. Maidake tariachim, imde hai ra·bani niangna. Na·song bon·e nibone ripengrang. Dakpile toa aro comment-o aganatbo, toa ong·ode angni tarie ringa gita na·songba tarie ringe nibo mo. Nibo ia Amul Cool, aro ia Amul taja. Niming aro iara maia almond. Nigeming ripengrang na·song iako dingtangmancha todabatna skang ong·ode, iakode ritgiminsa mo, nigeming gittingba ringaia, nigeming angade, da·alde angade iako tarie ringna gita am·enga, nigeming na·songba anga iako share ka·atna skanigimin, na·songna anga mesoatenga, dakemingde ian ong·a jar, demingde bottle, demingde iano anga tarigen. Ang dakte ringna skiachim ro, anggimin na·songba alamala, na·song dake ringama ringrongja, ringja ong·ode na·song try ka·e nibo iakone. Na·song try ka·e nibo. Maidake daka na·songba ma·sigen ini taste-ara maidake daka. Dime iakode ritjawaha. Degen cool ong·e ringnakamo. Ka·sine fresh, fresh ga·sua. Dakpile taste dingtangmancha totelaia Amul tajararako ra·emingna na·song Amul Cool ra·dapemingna tarie ringbo. Dakpile ga·supile toaia. Degen mingde anga da·o iko kuliatenga. Isi, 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 ga·kangengjok. Deming ia bottle-o ruatainok. Ia bottle-o anga ruatainok. Look. Iane Amul taja. Ia, dam ong·ma, kali 16 takaimo. Nigemingde ong·jok, da·ode dingtangmancha na·song shake tarie ringna sikode nike ringbo, simple ong·e, kali toamo ringna. Nigemingde ia raraba ringna man·e, angade dingtang dake ringna man·e, da·alde na·songnabe share ka·atenga on·tisa. Nigeming iako da·ode ruatskaino. Anga kuliatenga. Ia kai. Igo. Dakpile kesararamo, dimini gittingora maina ringainamo. Ige, angade ritja, nima ka·jikku ong·e ringna skana. Dia pura tengjok, Amul tajao. Ha. Wow. Ga·suhanibo. Diade ong·aiha angni tariade simple and easy, na·song dake tarie ringna gita man·gen mo. Ai mingna. Ia almond, ia almond-ko anga skateng. Ia almond packet-ba chonggipasa, kolgrik dake. Ia kai. Ia kai nibo. Ode anga ia almond-ko ia duto ruataino. Iano anga da·o, iako ra·simsime ra·chengkuna, dake mingade, iano puakoba mesokgen. Dake ming ripengrang, da·ode anga iako, ia kaju, ia cashew nut-ko anga donamo, iani chonchonge ra·te ra·jok. Dakpile ia shake-ko na·song tarie ringbo, aro toa dingtangmancha, aro na·song mai maiko sikna sika, adian simple ong·e, bang·e ingredients on·gija, inde kosako nike on·ataino. Look. Wow. Toge nokbamo, maidake nika. Na·songba dake dingtangmancha dake tarie dape ringbo, cha·anirangko bree mingna. Indian ways ong·e tarie, dake ua rarako ringnabe. Ba extra todabatnade, dirang taribo. De anga aro iarangko anga rate skogen. Dakba da·o kali na·songna mesokatna gita re·ska. Da·ode iko ringagenok, na·songna ringako da·o mesokatagenok. Ripengrang na·song nikengenok angni tariako, na·songna namen clear ong·e sepangon mesokatjok. Dakeming ready ong·jok. Angni dingkari ringna namgipa drink ine aganangen mo. Anga an·tang bimung on·atenga. Summer drink dake donai mo. Summer drink, extra special dake extra taste ong·gen bia. Maina uno Amul dudko bon·a. Indiba chini on·ja, maina angade chini bang·e namnikja. Uni gimin Amul tajani, ia Amul Cool-ni taste-an alamala chi·anigimin ua namaigeniming, undakeno. Dakemina da·o ready ong·aha, na·songna anga mesokatgenok. Na·songna anga sepangoba mesokataha. Ian almondkoba anga sikjok, emine uan ready ong·jok, na·songba indake simple ong·e tarie ringbo. Ja·man na·songna anga smoothie-koba tarie mesokatgen, anga noko ong·ja, dakemina uan inode ready-made-ko ra·emina, nokba extra taste ong·ate ringtame. Mairokom ong·a, da·o cha·enok, almondkode cha·jok, ian sisa dongenga, dakemina ikoba cha·gen. Anga na·songna taste-ko aganatna ne. Bilongen toa. Kakketko agana, tol·ja ripengrang, toman cha·a. Tojok. Dema ripengrang mingsam. Na·songna anga maikoba mesokatna am·enga ne. Angna comment-o aganatbo na·song. Ua bostuko. Bano donachimse. Dong, manga ino donachim. Bano donaha. Da·mo ripengrang anga am·kuna ne. Demna ripengrang, iakoba anga ringroroaigen. Deminde. Bostuko man·aha, maiko sandiachim ine chanchim ahong. Ia chocolate gita dakgipa. Iara maia. Na·song comment-o aganatbo. Ia kai. Mai ong·na krae nika. Ia kai alamala ken mesokatenga. Deming iara maia, na·song angna comment-o aganatbo. Jerangan niengachimo gimikan ka·sapae ma·siro ma·sijaoba aganatpabo iara maia. Deming na·songna next video-o iani answer-ko on·atgen. Ia bostuni answer-ko next video on·atgen. Aro ia bostuko anga na·songna kulieba, maidakgipa bostukoba na·songna aganatgen. Damna ripengrang na·songba angni tariatna tarienibo. Aro dakemne uan video-kode ianon donainaha. Na·simang sakantikon angni video-ko nisoanina mitela. Bye bye.